Okurugiirira aha mugurusi ogu Tumwine Pelezi ow'emyaka 68 y'obukuru, naagira ngu omutabani obwo hati ori omugyenzi ayosire naamuhaira kumwita ahabw'obutamuha kibanza kirikumara nikwo kumwiguza nyekiro shaaha mwenda akanga kwiguraho atyo akateera orwigi akataahamu aine empango atyo omuzeeyi niho akwatiire ekibare ky'okukingisa orwigi akakimuteera obwo arikwerwanaho. Yabaire nampayira kwenda kunyita yaija yantahirira ku antahiriire nanye nagira ki nikwo kumwita. N'owa eizaara ryawe rya kangahe? Rya kabiri. Okay. Abaire naafa ki naiwe eki abaire nayenda kukwitira? Tinkukimanya ahabw'okuba obwire obwingi bwona atuura nampayira kunyita kandi atuura nayenda na kwita n'abantu omuka yaaba atakiriyo n'abantu boona omuka boona baabaire bagizire ki baahungire ahabw'okumuhunga. Nikigambwa ngu nyakwita Twetiise Nixon ow'emyaka 38 y'obukuru akagyezaho kwita ishe omwaka ogwahweire arikumwendaho ekibanja nikwo ishe okwirukangira aha pooriisi ekamukwata ekamutwara omu kooti nikwo kooti okumuheereza bail akagaruka omuka nikwo akagaruka kwenda kwita ishe. Mwena nimukimanya gye, Twetiise ogwo ou baitsire, tukaba twamukwasireho aha mushango gw'okutiinatiiniza ishe arikwenda kumwita. Timurikukimanya? Tukamukwata twamutwara aha pooriisi, twamutwara n'omu kooti. Kwonka aija yaafuna okwemerererwa nkahi kuruga omu kooti. Okugirira abatuura baasiima Ruhanga oyambire muzeeyi Pelez okwita omutabani ngu ahabw'okuba babaire nibamanya ngu eshaaha yoona naaza kwita ishe na nyina. Engyera ei abe naaziteganisamu ku tubaire nitumureeba tukinga kuba ku abe naanywa amaarwa agaawe aba atakushashura. Okimubugana weena ohurira nootuutuka nootuutuka oteekateeka ngu yaaza kukuhamba ningira n'okuhamba abe naahamba. Ogwo omwana nyina nazaarwa omu seero yitu eyiga yaaza kwonka ku abe naaraba nk'omu seero yitu twamureeba twena turoodinga airtime buri muntu agambira mutaahi we kandi akinga. Mbwenu okufa kw'omwana kubaire hati ogwo omukwete tinkumanya omu bwongo bwe kwonka nyowe itwe eki tube nitureeba nk'abantu abaherereire omwanya ogwo tube nitumanya ngu nihaija either kufa ishe ninga nyina. Abatuura bayongyera bashaba Pooriisi okurekura muzeeyi ngu ahabw'okuba bo nk'ekyaro baruhuuka kandi nawe muzeeyi yaatambira eka ye. Kandi ogwo omushaija omwami ogwo omwami tumwine akatwara omushaija ogu bamuta omu kihome bagaruka bamurekura atakahweire na meezi abiri. N'eky'obusaasi yabaire naasiiba aha pooriisi hariho obu naamushanga aha kooti akagira ati ku nkuremwa ati niinyija kweyita. Kiriza ngu tusayiningaho itwe tubahereza kopi y'emikono yitu batubiza muzeyi aha mushango. Kwonka ogwo omushaija aba ari omushuma, naatwibira embuzi, naatwibira enkoko, naitwe ku obe noombugana, ohurira weena waashoberwa. Nituza kufunayo abantu b'okutureetera obujurizi kuyamba okubuildinga fayiro yaitu egi because ebiizire nibiba omu ka egi nimubimanya hariho abantu abarikubimanya so nituza kufunaho abantu nka bana baije aha pooriisi batuheereze obujurizi obu tubuteekye aha fayiro nibwo burayambe fayiro okugyenda omu maisho nari shi okwexoneratinga Tumwine ku araabe naakora eki abaire naagyezaho kwetaasa okweyamba nibwo buraagire ki nibwo buraamuyambe okugaruka. Obwa hati muzeeyi akuumirwe aha pooriisi ya Rubindi kandi nyakwitwa yaatwarwa omu kabafu Mbarara. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West Agacencwire. Nokunda amakuru.